Merhaba, bugün size Mi Robot süpürgeyi tanıtacağım. Konum özelliği olan Wi-Fi ile çalıştırılabilen, siz evde yokken bile evinizi temizleyecek olan yardımcınızdır. Süpürgeyi ilk aldığınızda telefonunuza aplikasyonunu yükleyip süpürgeyle eşliyorsunuz. Ve daha sonra süpürgeyi çalıştırıp süpürgeye evinizi tanıtıyorsunuz. Bunu kenarları süpür butonu ile gerçekleştiriyorsunuz. Kenarları süpürdükten sonra evi konum özelliği sayesinde tanıyor ve bütün odaları ayrı ayrı işaretliyoruz. Mi Robot süpürge hem süpürme hem de mop özelliğiyle gerçekten harika bir süpürge. Artık evi süpürmek çok kolay. Öncelikle size kısa bir video çektim. İlerleyen günlerde size süpürgenin bütün özelliklerini çekeceğim.